Nyob zoo na, nyob zoo, kuv pom koj ib tug tij laug koj nyob tom Nyab Laj koj kuj thaij tias koj toob kas ncua cov tshuaj no yom. Tsis paub tias tus no puas yog cov koj hais na. Tus no muaj sib kawg lawm, nyob teb chaws toj siab, roob siab siab daim no daim nplooj tuab tuab txhav txhav na. Tau muab dam xyoo cas na, muab dam ces nws zoo no na. Nws zoo no na. Cov tshuaj koj hais kuv tsis nco qab tias zoo nkaus li zoo mob, cov neeg mob siab los cas no kho siab na. Leej twg pom muab share mus na kom txog tus tij laug nyob tom Nyab Laj. Kuv pom koj tso kuj yog cov no, kuj tsis paub tias puas yog cov no tsis yog, tab sis mas thaum ntawd kuv saib zoo nkaus yog xwb na. Tuaj deb no nyuam qhuav pom tsob no na. Muaj sib kawg kiag cov tshuaj no, tsis tshua lam muaj rau hauv dig na. Nws qhov nws yuav muaj ces qhov koj tsis nco qab faj ces nws kuj muaj, qhov tsis muaj ces nws tsis muaj na. Nyob ntawm ib tsob xyoob wb muab xawb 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 lab ces tag nrho lab npaum no. No cov pom koj ho tso hauv Fev tias leej twg muaj koj xav yuav ces tshais nyob Nplog teb, Nyab Laj teb na yom. Koj xav yuav na, tus qab nplooj qab tsom nplooj ces zoo li no na. Zoo li no, muab ziab qhuav qhuav ua tshuaj. Tsis muaj kiag lawm, tas luag tej tias tshuaj tshuaj no los tsis muaj dog dig nyob pawg pes lug ntawm tej na. Tuaj txiav txoj kev no na, txiav txoj kev no, wb muab lawm tom qhov kev nqaum no nyob nrog ib tsob xyoob na. Nyob nrog ib tsob xyoob ces xyoob qhuav tuag lawm tab sis mas tsob xyoob nws cov pob nws muaj muaj zoo nkaus muaj muaj ntxhuab na yom. Ne nws muaj muaj cov ntxhuab no, muaj cov ntxhuab no ces nws nyob nrog cov ntxhuab no, cov no cov me nyuam yub na, cov no cov me nyuam yub. Tsob no tsob loj, tsob qab nplooj ces zoo li no na. Thaij kom tseeb rau koj saib ne, qhov yus muab dam, muab dam ces nws zoo no na. Muab dam, muab dam zoo no. Ho nws yog koj hais kho siab, tib neeg mob siab pom siab khov pom cas no kuv saib koj daim khim ntawd tas tsis ntev tsis nco qab. Muaj tsawg na, muaj tsawg tshaj plaws. Nws me ntau mas na. Ua me tib, ua me, tau mus kaij xwb xwb. No yog wb muab lawm. Ub, cov tshuaj no tos koj hais ntawd los muaj sib na, kuv nyoog hais tias tsis muaj kiag, tuaj kuv xam tas zog na. Xam tas zog tsis pom muaj tsis pom ntsib li. Tab sis qhov yuav muaj no ces nyob tej qhov yus tsis nco qab faj, tab sis xub lam ces nyob rau cov roob siab siab li no xwb na. Roob siab siab, roob siab siab ho no no li no na.